Despues di algo mas di un aña i mei di negosiashon, deliberashon i evaluashon, djabièrnè atardi lat a firma tres kòntraktnan di e lease pa e tereno i fasilidatnan na Cerro Colorado ku te ku awor ta karga e nòmber di Valero. Djabièrnè anochi despues ku e delegashon a yega Aruba a anunsiá e bon notisia durante un evento dilanti di e porta di e refineria na San Nicolas. No ricibi e delegacion di Aruba ni yegada presidencial na aeropuerto. Esey ta pa mustra respet grandi pa Reino Hulandes, pa e acuerdo y pa e relacion nobo cu ta cuminsa mesora entre un compania Mericano pero perteneciendo na Venezuela y un compania di Aruba di cual gobierno di Aruba ta doño. In 2001, I entered politics and Mr. Mike de Meza entered politics. And when we were campaigning in this same region of San Nicolas, the campaigners of Mike de Meza developed a slogan that said, Mike here is the better Mike. And my friends, we are standing here tonight at the beginning of the reopening of the refinery because indeed he is the better Mike. And he's Super Mike. Super Mike, Better Mike. You have Foundation Mike in the back there. The truth should be said. E prome mandatario duna di conoce n'e evento na San Nicolas ke mester admiti cu na aña 2013, ora cu nada mas a logra, cu el a give up riba refineria. Pero tabata su colega de mesa cu a sigui insisti te cu el a logra. Today that we stand here, let it be marked for history is thank to that determination of my better Mike de Meza, which I'm very proud of being my colleague. Thank you. I couldn't do it without you. My friends, now we understand all together that when in 2013 we walked the streets of Aruba, we visited the houses, we embraced our community, we shared hope, and we said, Bon trabou, pero ainda falta. Tonight we know what ainda falta was. Tonight we can celebrate what ainda falta was. This is proof of the other ainda falta. Pa awor, tur negosiashon ku Citgo ta tras di lomba. Nan a firma e kontraktnan, nan a haña aprobashon di Hunta di Komisario, esta PDVSA, i e último a haña aprobashon di gobièrnu di Venezuela. Es mas, e presidente di PDVSA ta e mesun minister di Minas i Petróleos di Venezuela. Aruba awenochi ban drumi ku un kurason trankil. Ban drumi ku e kurason trankil pasobra no pasobra ku nos a trese e notisia di reapertura di e refineria, ku awe nos a firma e kontraktnan. Pero ban dumi ku kurason trankil pasobra esaki lo no tabata posibel si no tin un Kreador ta wak ariba e poblashon aki. Danki! Ban sigui lucha pasobra ainda falta. Masha danki! Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15.